daru dau veitalanoa ga na veiwali, na veisamei, na veidredrevaki, o mu sa bula. Ena bogi vinaka ni ko rogoca, sema tiko mai ena Viti FM, Viti FM Facebook page, saravi au mai qoka, rogoca, sarasara mai, dua nomu likes, share-taka na live video qori, me rawa ni ra sarava o ira tale ga na nomuni itokani ena bogi vinaka edaidai. Na itokani daru veiqaravi, Samu Turaga Tani, da na vakavinavinaka tale vei Punjas, ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena vuku ni nodaru botiboti ena bogi vinaka nikua. Botiboti kei Punjas, na italanoa lasa, na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki, o mu sa dege ena bogi vinaka nikua. Ia, vei kemuni kece na veiwekani ni sema tiko mai. Ia, sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai, vanuinui vinaka tu ena vuku ni